Шкулсенче те паян савӑнӑҫлӑ линейкӑсем иртрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Кӑнтӑр поселокӗнче вырнаҫнӑ шкулсене ҫитсе курчӗ. Уява пуҫтарӑннӑ халӑхпа пӗрле хӗпӗртерӗ. Йӗркене кӗнӗ тӑрӑх Шупашкарти вӑтам пӗлӳ паракан 28-мӗш шкулта вӗренекенсем ирхине пурте пӗрле линейка пухӑнчӗҫ. Ачасен ҫу вӑхӑтӗнче хӗвелпе пиҫнӗ пичӗсем ҫинче йӑл кулӑ ҫиҫет. Ҫак хаваслӑ пӗлӳ кунне вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Шупашкар хулин администрацийӗн ӗҫченӗсем кашни шкулӑн ӗҫ-хӗлне тишкерсе пыраҫҫӗ, йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян та уяв ячӗпе саламлама килнӗ хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вӗренекенсенчен тата вӗрентекенсенчен тӑракан пысӑк ҫара вӗренӳ ҫулӗ тӑршшӗпе пӗрле пӗр харӑс утма пиллерӗ. Уйрӑммӑн Леонид Ильич пӗрремӗш класа каякансене ырӑ сӑмахсемпе хавхалантарчӗ. Шупашкарти 28-мӗш шкула паян 108 ача пӗрремӗш утӑм турӗҫ. Вӗсене тӑватӑ класа уйӑрчӗҫ. Будем мы усидчивы, прилежны и старательны, и пойдет у нас учеба просто замечательно. Пӗрремӗш класа каякансемшӗн паян питӗ хумхануллӑ самант. Вӗсемсӗр пуҫне кӑҫал шкултан вӗренсе тухакансене те чӗрисем хыттӑн тапаҫҫӗ. Вӗсен юратнӑ шкултан тухса каяс килмест иккен. Ҫавӑнпа та паянхи юлашки пӗрремӗш шӑнкӑрава ҫамрӑксем тулли кӑмӑлпа кӗтрӗҫ. Шупашкарти 28-мӗш номерлӗ вӑтам пӗлӳ паракан шкулӗнче линейкӑна хӑйне евӗрлӗ ирттереҫҫӗ. Каччӑсемпе хӗрсем сӑвӑсем каласа юрӑсем юрланисӗр пуҫне ятарлӑ зарядка та тӑваҫҫӗ. Салам сӑмахӗсене йышӑнса пӗтерсен шкул ачисем хӑйсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланччӑр тесе тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсене пӗлетелле вӗҫтерсе ячӗҫ. Унтан вара ҫӑвӗпе кӗтнӗ пӗрремӗш шӑнкӑрав сассине янраттарчӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов 28-мӗш шкул хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш номерлӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкула та кайса курчӗ. Унти вӗренекенсемпе вӗрентекенсене те ырӑ сӑмахсем каларӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев.